Te belle belle do haje elung, inni olode igun olode hamdari manuj ai de. Tara ek dagi ghor tullon, ek dagi nanakkan hajjeng pulleng, huro ba huro dok sanne bunnon, seni do delung ai de, lak pelung ai. Te ama adamot olode mostly hi nang hoide bek do gorib manuj, middle class-ottuno tole dokken gurinei prai poribar agede homme ai de. Te senotte baddhe to ibeni guri guri amar poran baja pore. Nanakkan ham tam gurinei, gabur sabur gurinei, jumo hormo gurinei, engiri poran baja pore amar. Te ecche sagol huro ba sugor sanne guri paleneyo hi nang hoide ek dagi poran baje ecche family running gurir ba family saler ai. Te ikku do jum prai udi jeyegoi, jumo season udi jana poredi, se poredi thaide olode olot. Jumo loge, dano loge loge ek dagi olot lagan, ek dagi hi nang hoide gocche sidon, aro ek dagi nanakkan hi nang hoide soron dora ei somosto bai bagano goron ai, gaj gajora laganne ai de. Te thik sanne gurinei ibeni olode. Te salen ju ju bekkunore, belle belle onei mui indi bera ecchong. Ei ama Joyda, olek no sini paro. Te sagol ghor tulette ai de. Sagol ghoran olode bej dangor noi. Mane ekdom thonok obo biline mone gorongotte ai, dol obo loge. Tara honne sagol dibe, siguno padi ai. Sigun ekko bocche apatoto, ei sigun noi, sigunotte tuli der te. Juni mane bej ole jo aro bile bare dibo sanne ai sagol ghoran. Te jai hok, ei ghoran complete oi song, mui jo degebar chesta gorim ai de, apatoto ittuttok. Aro helle saime helle hoddur jai seniyo saibar chesta gorim. Ta sagoluniyo dagoni. Ei ta sagolun. Bai, sagole do bekkani hano. He? Ei iben hi ludi har hijeni. Bekkani hanne o. Hintu ekka hamatte bo de. Gugani indi puribo ide bai, sagolo gugani. Ibe pada ne padi bai? Ibeo padi o. Ibe do bocche nai tor. Ba do. Petto bujum mor. Ei ibe ekko. Ibe pada o. Na jo padi. Jo padi. Ibe do no puribo ejo sigon ibe. Te iye ibe olode Joyda ai de. Ekkan ghor tuler. Tarare tuli dette sagolo ghor. Hintu ghoran denei dol pangotte ai mui, emen mane doromoro dokken guri baneye der. Ekkere pibek thobak, thobak gono puroi. Te iyot do iye sonnoi na, sonnoi na sile dibe de oini? Oh. Ekka degang tomare ghor, mane sagolo ghor hengeri tuli ai de. Ba, ado puro doromoro iyegun. He? Full doromoro. Ei, iyen puro mane dado, dado nombor, iyen full dado. Iben olode goranan do sigon, dibe sagol do puro helang helang gurinei. Tui indi thak, te undi thak hoi paribak tara. Te iben hoi din olo tulotte na ecchettun duri? Hellettun duri ni. Di din, di din jar. Ei je, je ekko dine pali undo, ha, thubo nei ni. Oh, te era edi sagol no pujoj, edak kotte nai? Edak kotte ai. Oh, te idu sagol hidor hidor beji pare? Sagol sei dam ai. Sagol sei dam o? Bor bor ole 10,000, senekke 12,000 bejon do. Padagun obode ai o? Padagun de. Oh. Te hintu baninei noi sora pore de sagol. Baninei sora pore bai. Animal control age o? Animal control age bai. Ei ye so. Ene do gecche gecche doromoro pangor. Te bachchun hoddurottun annochchoi tui? Anjong bai balutturottun. Oh. Oi de, oi de. Dol age do de. Ham gorlare ere gurinei. Ene iyeni atte guri gore de ham do de, hijecche guri guri no pare. Bedoban bile hi nang hoide, joloi mare para, joloittun bej bile doromoro hoide ai. Bedoban de o. Hintu bettani quality ani, iyeni egocche baj ni aro. Egocche, parbo baj hintu thik. Egocche baj juni na one parbo baj odo. Aro olunne noi ne hammo. Te iyenor onumanik hoi bojor jebo mone hor hotte goran? 2 bojor obo elai. 2 bojor obo elai, o? Te 2 bojor ode dibettun hoibe obakkoi? Bojore hoi bejon sagolun? Bojore dibe de sare o. He? Obak nei, obak nei dibe. Ondo. Bej gono agon do ek dagi. Dibe. Monjo goran dol pangor, hintu doccho ode oi no adibek to goranot. Bai. Ibe olode ekko hojoi jup, hojoi jabor ai. Biret puro ui ugure song. Mottun mone hoide ekdom gorat jenei singor mora daru dena oi. De, singor mora daru dinei hana gurinei uri ekkere more para gaccho. Main iyebu. Goda iyegan gelip gocche, ibe prai ekko mon dokken. Ei indi ei hoite ibeni goda mane hojoi. Te ba ekko git gesa. Oi. Ekko git gese de. No jano ba. Dol sero pala phul baganot, sibe no janoj? No jano ba, no jano. Tenga banga janoj? Tenga banga, ayo no jano. Ado banga ayo no janoj? Ai te hindokke git no janne manuj. Mui jeda Changma git agolle nigilon mottun. To naan hi nang sitti? Iye ta naan hi nang? Hi nang e? He? Bichet? Oh. Ei ama boba da, ta nano hintu boba aide, toledi ekko age boba, hintu sibe olode original bub. Te ite olode te hintu bub nai. Te to nan hitte boba thoi donne ba, tui do hoda hoi parot. Hitte boje no jelo, hobor no pelung. Se ada podottun nahi? Na gecche gecche guri? Ada podottun. Jekke iye pas mokko loyo sekke thoi don na se agedi? Se age. Te tho mokko do mara pojje o. Hoi bojor olli? 13 bojor. Sipure ara bejera bore ta mokko 13 bojor olo mara pojje de ai de. Te ta mokko do mara pojje, mone gorong puji agon nene mui sen ekka guri pijor dar guri sang ai de. Hoibe agon pu. Hoibe agonne podor? Puji ai? Pacchu. Pacchu? Bekkun agonne ene? Bojeyon oi. He? Bojeyon tinno. Bojeyon tinno. Te aro? Ar dibe agon. Hudu agon sigun? Silur. Sigun silur o? Hai do thanne? He, lobi gorot. Tobe gorot. Senotte ami do hobor pei poribar juni thangele main hi nang hoide lagede olode milebo ai de. Morotto do haje bare bare ecche income guribo, indi undi jebo, tenga poije hamebo. Hintu milebo nire sabi guri tha pore. Po sabagun hi nang hoide bugut gurine jotton gora pore. Ecche ei singiri singiri hi nang hoide ta buri do baluk bilon olo muri jeyegoi di. Ta muri jenei hoi bojor olo hotte bai? 13 bojor. 13 bojor olo muri jeyede, mara pocche de ai de. Ama somajottun te jeyegoi. Te ekkunu te jekke nahi mara pocche, po saba uno mane ekka ile ile bile bile oyon. Ibe olode munuchor bo, teyo iye gore do, ecche nanakkan ham horja gora pore, indi undi e adamottun o adamot ja pore. Te senotte tinno bile bojeyonnoi, aro dibe. Sigun agonne un mile ne morot bai? Morot ekko, mile ekko. Morot ekko, mile ekko, o? Nei, bejara bore, se pore ara. Dugo kaini ekka hoi sa bai, to mokko jei baji elo me ai de. Baji thakke do hoto alulo dilulo guri heyo ayo. Seni ido dudeni ene? Oh, ido dule hudu lape oi. Lape ar nei o? Lape ar nei. Te jo idot do udibo mone goronge ayo. Te ikkunu to mokko do nei haje sante hongotte mui olode ui tore dere se pureni. Ekko sante goroni thoi di sange mone mone de. Te juni kormo pholot tele do lek pebe do de. Juni pacche oi. Hingiri palibe bai sibere, hingiri jotton guribe hoi ja. Jotton hingiri guribo, hingiri palebo. Hingiri to pala do puribo. Ar dukke manyor olode jo hobor peye, ami do hono sagori bola sittun noi. Baddho to duk kam gurinei guri pala puribo de ai bai o. Sanne ai o. Ei, ibe olode ama. Sibe tha guro nai? Har sibe? Oh. O bai, obo, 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 hokkon, hokkon guribe? Ah, pani babu bo. Ikku do pani babu nei ar tui. Nei ar. Hudu jotte belle belle one. Tara no olun. Tara. Silon noi tara ele sut. Silon be ucchi. Ado belle sale obo ham. Petto hintu jo bujummo degede ai de. Maji ekka hometto noni. Daily juni walk gurile hiju ekka homibo de. Ta hodurot paide tara? Indi jun. Tara bon do ene bor bor tara bon ai. Oh. Ai de. Obo ai jana lare guri diri obe. Belle belle oye bet. Hoidin lagibo siye purode? Honna? Sibe honga hoidine buni purebe? Bari diri no lagibo to. Bari diri no lagibo, o? Na, o lok puri jor, eni karonani. Uyo dokkin pujim, o. Puk, puk. Uttor pul, pujim pul, puk. Ei. Hintu igun ole egosse bajar hei bari bettani sedobe. Gom noi de. Special noi o. Noi. Gom juni parbo baj pede. Egosse baje, iye egosse bajar. Iye guri buno na hom noi. Igun ijebe doga ijebe bebohar odon nei tar. Ei iyot amattole bohut stock agon. Ekkur bunne de ai de. Iyeni bedo balokkani pecche age ene ole. Docche, docche do nei, puro ba aro nanakkan darbo ecche. Senne boide iye hulleng dokke na igun. Te iye ibe ole se jidu. Belle belle tara indi ecchong mui. Wa, mondi gora pore hamani, o? Mondi iye. Iye, de, de, ele to. Dongo bidi. Tinno bile. Tinno goda patto. Hoi ni? Adi, adi. O Aju. O. Aro hutturot tui sini supply dibe. O. Se amacche buni de bile. He? Se amacche buni. Ram amacche. Se amacche buni.